All the best dei. Thank you, sir. Thank you. All the best. Bien. There's more seven. All right. All right. It's okay, it's all right. All the best. Konat a-football club pen lo? Nelitum Umchira Sports Association pen. Sports Association pen. Kehai ponji ning the ma? Kehai ponji he? Oh, ning the. Ko-an pen? Kum thom. Kum thom pen? Oh, pan pen. Kosonsi ning kethe lo, nangtum? Nelitum he? Nelitum practice pamik kali, practice pamik kali sa. Nangtum aphan kopi pilo avarsai kelong ke la football pathu ahin abang ke sorkar pen? Sorkar pen he? Pathu abang itum pathu jongsi mesen pulote ilitum bang pilo ho, kaprek arjun longbom he, bang police to pipi ne kelong ta do, lapen methang opra ta mi. Harong along nangtum la football pathuver ke mane sorkar pen kopine avarsai kipi, football jersey punon ba kapathu a-field punon lason kipi, hai avarsai dothai ma? Avarsai. Oh, dothai. Dothai lo di? Dothai. Nangli men ke? Neli men ke Jaglek Timung. Bang ko-an lo? Umchira pen non laso football pathu aphan kevang ke? Itum he, player. Bang ingkoi. Bang ingkoi. Substitute? Substitute, som pren la, kene pen pen la. Bang ingkoi itum ba. Ta, ta. Nangtum ning chethe ma captain aphan? Pakka captain. Sportsmanship, pakka. Oh, acha, acha. Leadership, quality do. Nangli men ke? Neli men Seth Teron. Seth Teron. Nangli men ke, ha? Neli men Amos Timung. Amos Timung. Nangli ke? Manik Sang Hanse. Oh, acha, ta. Kardom dei, all the best. Thank you. Chairman. Kardom, kardom. All the best dei. Men pulo? Men Hesrom Teron. Oh, nangtum konat pen lo non pini football chepate ni ke? Longpai Sport Association pensi. Nangtum sorkar pen football kapathu laso aning kapirungji aphan jersey pen kechenglok football lapen kapathu field kadokave dothai ma? Non amat ke nelitum longlelang, kechengsi lang lapen ningthe. Ningthe atum setame nangrapji aphan ke ne ningthe-o. Nangli men pu ma? Hesrom Teron. Hesrom Teron. Ta. Nangtum ke kaita practice ver ma? Ada ke? Practice ver non ma. Acha, pini nanglitum pen kachedanji a-group abang ko na pen lo? Latum Umchira Sport Association pen. Pini nelitum abang ke Longpai Sport Association. Kehai ponji ning kethe do ma? Ya, ningthe lo. Ko-an pen lo pehai ponji, chepehai ponji ke? Pho pen, oh, pho pen. Oh, acha, acha, all the best dei. Thank you. Dei ha. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Pini dun ateng abang ke la non ke Karbi Anglong Sports Association pahini dokoklo mati di. La West Karbi Anglong Sports Association pensi ke-conduct pon lapuson si kachinidun he. La West Karbi Anglong Sports Association Inter Sub Association akepathu. Labang ke cluster. Cluster wise si non abang ke pathulang, laso ladak Hamren a-cluster along puri abang ke Hamren Sports Association, Umchira Sports Association anke Longpai. La kethom pen ladak komat ma kehai abang si anke quarter final match aphan ke Dongkamukam Stadium along hadak si quarter final match pen padoponji. Pini abang ke Umchira Sports Association pen Longpai Sports Association si chephoko. Pini mama kehai abang ke penap abang ke Hamren Sports Association atum abang reserve si dokoklo. Laso mangbong si chepuripo. An kopine akedorde kevophe lason do ma non laso football kapathu along nangtum organize sek abang ke? Neli abang ke ladak abang ke ahokpet alam abang ke neli abang ke kacherap pu abang ke ajat ta ave he. Ave. Sports Association pen thangta kacherap ave. Muthe neli abang ke sports abang ke neli ning dokpik. Ning dokpik, amatsi neli ke sports pen La related ahormu an abangke kacherap kacheto aphan kaike ta apor chipidun ja he. Lasi non mat ke neli ke dak kechongdat aphan si kevang. Sitame dak pathu. Nangli ketheklong abangke ladak risomar atum la kapathu ahin abang kachihung pen an do lason theklong ma? Kachihung abangke kepathu atum abangke aning arlo alam chini un-edetlo. Lata a-type do mati di ho. Kalang, kalang. Mane field along plengsetlo pu aling le kachihung ret pu ta kalidet tahai mati. Ejahak atum neli theklong ateng pote time pass ason. Kepaman atum do, mane aning aklong pen ne thek nangji. Ne angsong an ledun tahai mene, ma itum a-district aphan ne represent pidunji, inter district pathudun long nangji. Lahai amang abang komsom asonsi ne theklong. Accha, lahai atum aphan aning kapirungji lapen la sport ahin, jasemet football laso kapathu kapihungji aphan nangli ahin pen kopine a-technique do ma la kethurmi risomar atum aphan football kapathu along klam along kevanji aphan? Laso a-technique abangke, technique la aning keparungji aphan abangke football along abangke osomar atum ke kepathu isi ke hedi. Neli noi madu noi ta emenang ke chichinine, pathu nang pupo pathu ret chotpo he. Tame laso along abangke la ke guide dun abang laso along abangke ajat ta financial alam vangjui titi mati. Oi, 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 kalang, kalang, la hormu hortar pen danglok. Kepathu atumsi hormu ta chiri nanghelang. Hala field haihui ta kepathu atumsi peneji pulote chesapha nanghelang, chelang chari nanghelang pote un-e mati. Amatsi penang an hormu abangke aphrangsi abangke field aphan inghon thek nang kadokave amonit atumsi ame hedi. Neli ke football nening dokde pu amat hala dak abangke ajat ta important pidundedet pu abang kalidet nangpo he. Alam abangke non Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon ke Doctor Tuliram Ronghang alangli ke sport aphan interest pipiklo, apor ta chipilo, alangli methang amat sitame kapathudun badminton pen kechenglo, kaprek kaprek ta pathudunlo, tangte alangli pen laso Hamren arat ariso lapen sarmar anglok atum aphan kapathu ahin kapihungji aphan nangli ahin pen kopine kethanji lason do ma? Neli abangke hala an abangke ningje dam athai avelo he. Bang Autonomous Council non kechari pon bom atum ta bang kemesen aphansi klemlo, angthek ta bang chibilo. Hala bang kayus kayus bang chinedetlo he non ke. Bang full fledged ketanglo ne tangtelo ne chinedetlo ta bang angthek kachibi abangke a constituency tin along sitame bang mini stadium sitame kimlo mati ajat le pulo he. Neli ahin pen abangke mane aning keparung pon ke lahailo. Lapen bad baki abangke ajat ahin pusitame methang methang player atum ta methang methang si dak akam pidun nangpo. Mane methang methang si chebonai dun thek nangpo he. Bang ehem an ke nangthur thelo mati. Chejok nangpo. Pathudun nangpo. Lalo. Nong ehem eklong ke menang si chiri nangpo. Chiri nangpo. Emek yang along an ke bang nangthur thelo mati. Kalang, non ke bang nangthur pulo ta tenglo. Lalo, lalo. Stadium punon. Pulo tangte nangli ahin pen bang la ake Doctor Tuliram Ronghang aphan abangke ning kachingsam do pu ajatlo ke di. Oh, lalo, lahai a picture kapathu. Masi theklonglo he. Oh, kapathu ahin kehung. Kopine pipine line abang chini un-edetlo he. Kehung, alam lalo. Abangke. Mene hen one la abangke. Keme along ado tahai po, hen along ado tahai po. Ta sports ahin abangke. Hala a scheme abangke bang pi ta pilo, bonai ta semar ta semarlo. Paklang ta paklang tanlo lapen te dak apang kori kori re abangke lake local atum. Lake sports lover atum ko-an ma interest kipi. Kachepidun. Lalo. Te tangte nangliphan choro parpiklo la kenangsot alamthe nangli along pensi longponlo. Ta. Lasi acha la Hamren particular la Rongbong Ronghang pathu aklam aphan kaprek adim pen le langdam pulo tangte ladak abangke ladak fencing kipi ave, barpi barso kedo adim ave, gallery do pusitame pan kelang me ave, nangli ahin pen ladak ka modify ji mate kemesen aphan kopine kipuji do ma? Neli abangke lake sorkar atum jongsi avarsai pi pulote labangke me-ong chot alam lo he. Sitame neli number one kechiningri kangtung abangke local atum abang. Bang hong pen vang ke, hong pen vangsi ladak Kopine ne field pater oji sisa chet pakoi chui pu nangchomathai he mati. Mathai he. Lasi number one abangke field aphan abang ta kache-respect pen hedi. Komane pene la chana hom sitame chana chopo chana hom ba pene pena Sprite abong pene ne lahai ba pene sisa abong pene ta neli sisa chet theklong o he. Neli det kalilo nanglitum kadokave atum kalang, theklong. Kalang, ahok lo. Sitame lahai sisa chet field aphan kepangthir-etji aphan abangke kadokave ta, anuttin ta arpu anuttin ta arpu hom nangpo, nangpo. Lake ha angtan pen vangsi. Matha abangke he. Angtan pen vangsi lahai nangrim nangbi pelo, dustbin along bi pelo, lahai methang si. Nang amlo pote lake, mane methang methang si kechokchelo pule pudet achoklo. Ethelam lo neli le laso glass kepaphukdun kali. Sitame neli ta langdun. Theklong lo pulo tangte, pulo tangte neli ta kechokchelo. Lasonsi anuttin ta chematha pensi. Mane kaike ta lapu asap sap ingthirlo pulo tangte mo non aphi mo next, non ningkan phot throk aphi lo pote hedi. Dak ke longle ko, dak ke lason do ko, ladak ke restriction lason so aphi along pu abangke. Che lason ke chejapo anke mo future abangke kaike ta ingthir-et asonsi do-i ma pusi matha he. Ho pu nelitum anat ke chethan par kalilo. Neli ta sports neli ning hangpik amonit mati di. Field along ko mane hor kejun tot prong prong anta nelitum ke padolongle. Oh, acha, acha, acha. Kalang, kalang. Dak ke dori, dak ke hor jun adim kali, lapuson son si nelitum than undun he. Than pamelo ante bang ta bisi kroikredetpo. Kroikredetpo lalo. Lasonsi nelitum abangke keklem klem hapu abangke. Oi, oi, ta. Non ladak sitame anuttin ta, arpu deng chotchedet nangpo. Lason matha pen field aphan. Lapen anuttin sitame, la field aphan abangke isi aman kepi pensi first abang vang nangpo, nangdun nangpo. A field do nang he na. A field le mesensi pote kosonsi player ulai po di. Kalang, kalang, ahok lo. La, lo he neli pudam abangke lasi non ta danger o, non ta la penang an ajo ke sisa chet dopik ho. Oh, acha, acha. Non ta phere meme. Phere meme, kahok lo. Te nangli apor kachipi apot nangliphan kardom pilo, choro lo, kurvangthu pilo.